ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻa e ʻAfiona kuo mau ʻinasi ai. Mau lotu kole ʻOtua ke ke tatala poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Fakamolū homau ngaahi loto maka, tuku ke mau tali angavaivai e folofola ʻa e ʻAfiona, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fakaafe atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa au, Maʻafu Palu, ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni, ʻa e polokalama ʻa e Lotu Tohi Tapu. Fakahinohino kitautolu mei he Tohi Tapu, e ngaahi meʻa ke tau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau felōngoaki he polokalama ko eni, tauange ʻoku tokamālie e tau kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku mou meʻa mei ai. ʻOku tau tolu maʻu pē ha fakafetaʻi koeʻuhi ko hotau ngaahi matavai ʻoku ʻia ʻAtonai pē ia. Ko ʻetau fononga mai foki he tohi ʻa Selemaia, tau kiʻi tuʻu pē he ngaahi uike kuo hili, ko e pekia mo e toetuʻu, pea tau afe ki ai ʻo tau kau fakataha ai mo e kāinga Kalisitiane kotoa pē ʻo māmani, fakamanatu ʻo e pekia. ʻOku tau toe foki mai pē eni ke tau talanoa he tohi Selemaia. Pea tau aʻu mai eni ki he tohi Selemaia, pea ko e vahe 16 tau ʻi ai. Ko e ngaahi fakakaukau lalahi ʻe fā ʻoku toʻo mai mei ai. Pea ʻoku pehē ni, ko e ngaahi fakakaukau ʻoku nau hokohoko pē. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, kuo toʻo ʻe Sihova ʻene fakaʻatuʻi mei hono kakai. Kuo toʻo ʻe Sihova ʻene fakaʻatuʻi mei hono kakai. Ko e veesi ʻuluaki ia ʻi he 9 ʻo Selemaia vahe 16, fononga pē kau lau atu. Pea naʻe hoko e folofola ʻa Sihova kiate au ʻo pehē, ʻE ʻikai te ke maʻu haʻo uaifi, pea ʻe ʻikai te ke maʻu haʻo fānau tangata pe fānau fefine ʻi he potu ni. He ko e folofola eni ʻa Sihova ʻi he fānau tangata mo e fānau fefine ʻoku fanauʻi ʻi he potu ni. Pea koeʻuhi ko ʻenau ngaahi faʻē naʻe fanauʻi kinautolu, pea koeʻuhi ko ʻenau ngaahi tamai naʻe fakatupu kinautolu ʻi he fonua ni. Ko e ngaahi pekiaʻanga fakamamahi te nau pekia ai. ʻE ʻikai tengihia kinautolu, pea ʻikai tanu. Te nau hoko ko e kinohaʻa ʻi he funga kelekele, pea ʻe ʻosiʻosi kinautolu ʻi he heletā mo e honge, pea ko honau ngaahi ʻangaʻanga ʻe hoko ko e meʻakai ʻa e manupuna ʻo e ʻatā mo e manu ʻo e fonua. He ko e folofola eni ʻa Sihova, ʻOua te ke hū ki ha fale ʻoku ʻi ai ha tangi, pea ʻoua te ke ʻalu ke fai ha tengihia, pea ʻoua te ke maumauʻia ʻiate kinautolu. He kuo u ʻave ʻeku melino mei he kakai ni, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, ʻa e ʻofa mo e fai fakaʻatuʻi. Pea ko e lalahi mo e iiki ʻe pekia ʻi he fonua ni. ʻE ʻikai tanu kinautolu, pea ʻikai fai honau tengihia. ʻE ʻikai fai ha fefofoaʻi, ʻe ʻikai fai ha fakatēkefua koeʻuhi ko kinautolu. Pea ʻe ʻikai tufa ha meʻakai kiate kinautolu heʻenau tangi, pe fai ha fakalelu koeʻuhi ko ha pekia. Pea ʻe ʻikai fakatau ʻa e kava fakafiemālie kiate kinautolu koeʻuhi ko e pekia ʻene tamai pe ko ʻene faʻē. Pea ʻoua te ke hū ki ha fale ʻoku fai ai ha kātoanga, ke nofo mo kinautolu ke kai mo inu. He ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, Ko au eni ʻoku ou ʻai ke tuku ʻi he potu ni ʻo mou sio ki ai, ʻio, ʻi homou taimi, ʻa e leʻo ʻo e fiefia, mo e leʻo ʻo e mavava, mo e leʻo ʻo e ʻeiki taʻane, mo e leʻo ʻo e taʻahine. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e talanoa ia ko eni ʻo e vahe 16 ʻo Selemaia, ko e toʻo ʻe he ʻEiki ʻene fakaʻatuʻi mei hono kakai pe mei hono siasi. ʻE tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua kia Selemaia he ʻikai ke mali, ʻikai ke maʻu hano uaifi, pea ʻikai maʻu haʻane fānau tangata pe fānau fefine, ko e veesi ʻuluaki ia mo e 2. Ko e veesi 3 mo e 4, ʻoku ne talamai e ʻuhinga ʻoku ne pehē he ʻikai maʻu fānau ʻa Selemaia, koeʻuhi he kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova e fānau tangata mo e fānau fefine ʻe fanauʻi ʻi ʻIsileli mo ʻenau ngaahi faʻē ha ngaahi pekiaʻanga fakamamahi ʻe nau pekia ai. ʻE ʻikai ke tengihia kinautolu, pea ʻikai ke tanu kinautolu, ka te nau hoko ko e kinohaʻa ʻi he funga kelekele, pea ʻosiʻosi kinautolu ʻi he heletā mo e honge, pea ko honau ngaahi ʻangaʻanga ʻe hoko ko e meʻakai ʻo e manupuna ʻo e ʻatā mo e manu ʻo e fonua. Mahino kiate kitautolu ai, ko e tā ia e fakaʻilonga houhau ʻa Sihova, pekia e kakai ka ʻikai lava ke tanu kinautolu. Pea ʻoku talamai veesi 5, ʻe taʻofi ke ʻoua te nau Ke ʻoua naʻa ne hū, taʻofi e palōfita, ke ʻoua naʻa ne hū ʻo fai ha tengihia, pe maumauʻia ʻe he kau mate. ʻA ia, ʻikai ngata pē taʻofi ia ke ʻoua naʻa mali, ʻoua naʻa maʻu fānau, ko e mateʻanga fakamamahi ʻe mate ai ʻa e ngaahi faʻē mo ʻenau fānau. Ka koeʻuhi, ʻikai te ne hū ki ha fale ʻo fai ha tengihia, ke ne maumauʻia ʻe he mate kei iiki pehē ʻa e kakai. ʻOku talamai veesi 5, koeʻuhi he kuo ʻave ʻe Sihova ʻene melino mei he kakai. Sihova mei Taʻehāmai kuo ne ʻave ʻa ʻene ʻofa mo ʻene fai fakaʻatuʻi. Ko e taha ia e meʻa fakaloloma kāinga, koeʻuhi ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku fakakaukau maʻu pē kitautolu kakai, ʻa tautolu ʻa tangata, ʻoku ʻikai toe ʻosi ʻa e fakaʻatuʻi mo e ʻofa ia ʻa Sihova. Ka tau nau ʻa Selemaia 116, mahino kiate kitautolu ʻoku ʻi ai pē taimi ʻe ʻosi ai ʻa e fai fakaʻatuʻi ʻa Sihova kiate kitautolu. Koeʻuhi ko ʻetau fakafefeka hotau loto, hotau fakasītuʻa kiate ia. Ko e sio ki he meʻa ʻoku talamai veesi 6 mo e 7, ko e iiki mo e lalahi te nau mate, taʻe fai hanau tengihia, taʻe fai ha fefofoaʻi, pea ʻikai fai ha fakatekefua ʻa ia ko e kosi ko e ʻulu. ʻIkai ke ʻi ai ha kakai ia ke toe fakamamahi he mate ʻa e kakai ko eni. Pea ʻikai ke fai ha tufa meʻakai hangē ko e ngaahi feipulua ʻoku fai ʻe hotau ngaahi putu, pe fai ha fakalelu koeʻuhi ko ha pekia. ʻIkai ke fakatau ha kava fakafiemālie kiate kinautolu koeʻuhi ko e pekia ʻenau tamai pe ko ʻenau faʻē. Pea ʻikai ngata pē hono tapui ʻo Selemaia ke ʻalu ki ha ʻapi ʻoku fai ai ha putu, ha tengihia, ka naʻa mo ʻene hū ki ha ʻapi ʻoku fai ha kātoanga, veesi 8 ia. Naʻe tapui ke hū ki ai. ʻIkai te ke hū ki ha fale ʻoku fai ai ha kātoanga, ke nofo mo kinautolu ke kai mo inu. Ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ko au eni ʻoku ou ʻai ke tuku ʻi he potu ni ʻomou sio ki ai, ʻio, ʻi homou taimi, ʻa e leʻo ʻo e fiefia, mo e leʻo ʻo e mavava, mo e leʻo ʻo e ʻeiki taʻane, mo e leʻo ʻo e taʻahine. ʻA ia naʻa Sihova taʻofi ʻa e ngaahi fakafiefia kotoa pē ʻi he fonua, koeʻuhi he kuo toʻo ʻene ʻofa mo ʻene fai fakaʻatuʻi. ʻOku mahino kiate kitautolu, tā ko e ʻofa mo e fai fakaʻatuʻi pē ʻa Sihova ʻoku tau kei lava ai ʻo fai ngaahi fakafiefia, pea lava ke tengihia ʻetau ngaahi meʻa fakaʻeiki, pea ʻave kinautolu ʻo tanu. Koeʻuhi ko e ʻofa mo e fai fakaʻatuʻi ʻa Sihova mo ʻene melino ʻoku kei toka mai kiate kitautolu. Ka ko eni, tuʻutuʻuni ʻe Sihova ia ʻa e tuʻunga ki hono siasi mo hono kakai, ʻe toʻo ʻene fakaʻatuʻi mo ʻene ʻofa meiate kinautolu. Pea ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai ko hono moʻoni, ko hono ʻomai ko ē kiate kitautolu, tuʻutuʻuni ʻe Sihova ʻa hono kakai ko ē naʻa nau lau ko hono kakai, te ne ʻave kinautolu ki heli. Ko ia ko heli pē, ko e fonua ko ē naʻa nau nofo ai, ko e fonua ia ʻo e talaʻofa, ko e fonua ia ʻo e ʻOtua. ʻE ko eni ʻa e ʻOtua toʻo kinautolu mei ai ʻo ʻave kinautolu. ʻIkai ke tanu kinautolu ʻi he fonua ko ia, kae tuku kinautolu pē ʻi ʻolunga. ʻA ia ko hono moʻoni. ʻIkai ke tali kinautolu ʻe he fonua ke ʻohifo kinautolu ʻo tanu fakalelei, ke nau nofo ʻi he fonua ʻo e ʻOtua ʻi heʻenau mate. Sio, ʻa ia ʻe toʻo kinautolu mei he fonua ʻo e ʻOtua. ʻA ia, kāinga, ko e meʻa fakaloloma ʻo e folofola ʻa Sīsū ʻo pehē, kapau ʻoku fakahingaki koe ho mata, kapeʻi. Kapau ko ho nima, tuʻusi. Kapau ko ho vaʻe, tuʻusi. He kuo ʻosi laka ange ke lī mata taha, nima taha, vaʻe taha kitautolu ke moʻui taʻengata, ʻi hono ʻave kitautolu kotoa ʻo lī ki heli, fakataha mo e kotoa hotau ngaahi ʻū mēmipa. Sio, ko e tuʻunga fakaloloma ia, kuo toʻo ʻe he ʻOtua ʻene fai fakaʻatuʻi, ʻene melino, ʻene ʻofa mei hono kakai. Ka ko e ʻuhinga ʻo e toʻo ʻe Sihova ʻene fai fakaʻatuʻi mei hono kakai, ko ʻene talanoa ki ai ʻa e veesi 10 ki he 13. Fanongo kau lau atu. Pea taimi ko ia, hili hoʻo fakahā ki he kakai ni ʻa e ngaahi fuʻu meʻa ko eni, pea te nau pehē atu, Koeʻuhi ko e hā kuo folofola ʻaki pehē ʻe Sihova ʻa e ngaahi fuʻu kovi ni kiate kimautolu? Pea ko e hā ʻemau kovi, mo e hā ʻemau angahala kuo mau fai kia Sihova ko homau ʻOtua? Pea te ke pehē kiate kinautolu, Koeʻuhi naʻe liʻaki au ʻe hoʻomou ngaahi kui ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, pea nau muimui ʻotua kehe, mo tauhi ia, mo lotu ki ai, ka nau liʻaki au, pea ko ʻeku lao naʻe ʻikai te nau tauhi ia. Pea ko kimoutolu, naʻa mou fai kovi ange hoʻomou ngaahi kui. Pea vakai, ko kimoutolu ē ʻoku muimui takitaha ki he taʻemingao hono loto kovi, ke ʻoua te mou fakaongo kiate au. Ko ia, ʻoku ou heuʻi atu kimoutolu mei he funga fonua ni, ki ha fonua ʻoku ʻikai te mou ʻilo ki ai, ʻa kimoutolu pe ko hoʻomou ngaahi tamai, pea te mou toki tauhi ai ki he ngaahi ʻotua kehe, ʻaho mo e pō, ʻe talaʻehai te u fai atu ha ʻofa. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e veesi 10 ki he 13 ʻo Selemaia vahe 16. Ko e ʻuhinga eni ʻo e toʻo ʻe Sihova ʻene fai fakaʻatuʻi mo ʻene melino mo ʻene ʻofa mei hono kakai. Ko ia te nau ʻeke, ʻa ia ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe he kakai ia ʻa e ʻOtua ʻoku kovi ʻenau liʻaki ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga pē ʻoku nau toe ʻeke ai, naʻe talamai ʻe Sihova kapau te ke fakahā kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku teu ke fai, ʻa e ngaahi tautea ko eni, ʻe ʻikai ke toe, ʻe ʻikai mate ʻenau fānau, ʻe ʻikai tanu nautolu mo ʻenau ngaahi faʻē, ʻe ʻikai toe ongo, ʻe ʻikai ke fai ha tengihia ʻo e kau pekia, ʻe ʻikai ke fai, ʻe toe ongona e leʻo e fiefia mo e mavava ʻo honau ngaahi feituʻu. Ka kapau te ne fakahā, te nau ʻeke ki ai. Koeʻuhi ko e hā kuo folofolaʻaki pehē ʻe Sihova ʻa e ngaahi fuʻu kovi ni kiate kimautolu? Ko e hā ʻemau kovi, mo e hā ʻemau angahala kuo fai kia Sihova ko homau ʻOtua? ʻA ia ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ʻoku kovi ʻenau ngaahi meʻa ʻoku fai. Mou sio ki he fakaloloma e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa e siasi ʻi he ʻaho ʻo Selemaia pea mo e ʻaho ni. Koeʻuhi ʻoku fakakaukau pē siasi ʻoku sai pē ʻenau ngaahi meʻa ʻanautolu, ka ko e sio ki he meʻa ʻoku tau Fakahā leva ʻe Sihova, talaange ki he palōfita, te ke tala kiate kinautolu, koeʻuhi naʻe liʻaki au ʻe hoʻomou ngaahi kui, Sihova ʻi he meʻa taʻehāmai, pea nau muimui ʻotua kehe mo tauhi ia, pea lotu ki ai, ka nau liʻaki au, pea ko ʻeku lao naʻe ʻikai te nau tauhi. ʻA ia ko e veesi 11 ia, Selemaia vahe 16. Mou sio ko e ʻuhinga ia ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo toʻo ʻene fakaʻatuʻi mo ʻene melino mo ʻene ʻofa mei hono kakai. Koeʻuhi ko ʻenau liʻaki, naʻe ʻikai ngata pē ʻenau liʻaki, ka ko ʻenau ngaahi kui. ʻA ia ko e tukufakaholo mai ʻi hono kakai ʻa e liʻaki ʻo Sihova. ʻA ia ko e liʻaki ʻo ʻene folofola, ko ʻenau liʻaki au, pea ko ʻeku lao naʻe ʻikai te nau tauhi ia. Kāinga, ko e meʻa pē ʻoku kole ki ai e polokalama ko eni Lotu Tapu, ko e fakafoki pē ʻetau moʻui ʻatautolu. Pau ko e kakai ʻoku ou lau ko e kakai ʻa e ʻOtua, pau ko e tokotaha ko ē kuo fanauʻi foʻou mei he ʻOtua, fakahā mei he ʻOtua, ke moʻui ʻene folofola ʻiate koe, ke hoko ʻo kakano ʻa Kalaisi ʻi hoʻo moʻui, koeʻuhi ke ke tauhi ʻene folofola. Ko e meʻa pē ia naʻe toʻo ai ʻene fakaʻatuʻi mo ʻene melino mo ʻene ʻofa mei hono kakai, koeʻuhi ko e momeniti pē hoʻo liʻaki ʻene folofola, ʻoku tau tauhi ʻaitoli kitautolu, ko e moʻoni. Ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu, ko e ʻOtua ia ʻoku ne taʻofi e fakasōtoma, ko e ʻOtua ia ʻoku ne faleʻi e kau fefine ke ʻoua te nau malanga pe faifekau ʻi he siasi. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakahinohino kitautolu kau faifekau ke ʻoua te tau konā e uaine, koeʻuhi ʻoku ʻi ai ha fakalusa ʻi ai. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakahinohino hono kakai ke ʻoua te nau ʻofa ki he paʻanga, hangē ko ia ʻoku fai ʻe hotau ngaahi kakai. Ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu. Ko ʻetau liʻaki pē ʻOtua ʻo e Tohi Tapu, ko e toe lotu ʻaitoli leva, ʻoku tau kei lotu pē kitautolu ki he ʻOtua, manatuʻi naʻe kei lotu pē ʻa ʻIsileli ia kia Sihova, ka naʻa nau fai ʻenautolu e fuʻu kafi koula, ka naʻe houhau ʻa Sihova. Naʻe ʻikai ke nau pehē ʻoku nau liʻaki ʻa Sihova, nau lotu pē kia Sihova, ka ko e lotu ia ki he kafi koula. ʻA ia ko e meʻa tatau ʻoku hoko ʻi he siasi he taimi ʻoku tau hanga ʻo liʻaki hotau ʻOtua, ʻo liʻaki ʻene folofola. Ko ia, talamai leva ʻe Sihova, veesi 13, pea ko e meʻa leva eni ʻe fai, ko moutolu, mou fai kovi ange homou ngaahi kui, veesi 12. ʻE vakai, ko kimoutolu ʻoku muimui takitaha ki he taimi ʻi ngāue hono loto kovi, ke ʻoua te mou fakaongo kiate au. ʻA ia ko hono moʻoni ko e lotu ia ʻi he kuonga ʻo Selemaia mo e kuonga ʻatautolu. Takitaha fai pē ia ki he meʻa ʻoku saiʻia ai hono loto kovi. Takitaha sai pē meʻa, tuli pē ki he meʻa manako ki ai hono loto. Ka ʻikai ke fakaongo kia Sihova. ʻA ia, meʻa tatau pē ʻoku tau sio ki he siasi ʻi he ʻaho ni. Ngaahi meʻa ko ē naʻa nau fakalau atu ʻanenai, ʻuhinga ia ʻoku muimui pē ʻa e siasi ia ki he meʻa ʻoku nau loto ki ai ʻo kau ki he ʻOtua. Pau ʻoku nau loto nautolu ke tauhi fakasōtoma, ke nau liʻaki nautolu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku takitaha muimui ki he taimi ʻi ngāue hono loto kovi. Ko ia, veesi 13, ʻoku ou heuʻi atu kimoutolu mei he funga fonua ni, ki ha fonua ʻoku ʻikai te mou, ʻa ia ko e fonua ʻe talaʻofa ʻave mei ai hono kakai. ʻE heuʻi kinautolu ia ki he fonua ko heli, fonua ʻoku ʻikai te nau ʻilo ki ai, ko e fonua ia ʻe ʻave ki ai e kakai ʻoku nau liʻaki, ka nau muimui ki he taʻemingao honau loto. ʻOku ou tui ʻe fakaloloma ʻaupito e ngaahi meʻa lahi, kakai kau faifekau mo e kakai te nau aʻu atu ki he ʻaho ko ia ʻo nau fetaulaki mo e ʻEiki, pea pehē ange ʻEiki, ʻoku ʻikai ko ia ʻoku ʻEiki, ʻEiki, mo mole ʻeku malanga palōfisai mo fai mana, ka ko kinautolu ʻoku fai e finangalo ʻeku Tamai. ʻA ia ko e meʻa fakaloloma taha ia. ʻEnau fakakaukau tokua ʻoku nau fai e finangalo ʻa e Tamai ʻi hēvani, ka ko ʻenau muimui pē nautolu ki he taʻemingao ʻo honau loto kovi. Ko e fika tolu. Hono tolu pē. Ka neongo ia, ʻoku tuʻunuku mai ha taimi ʻe toe fakafoki ai ʻe Sihova ʻene fakaʻatuʻi ki hono kakai. Ka neongo ia, ʻoku tuʻunuku mai ha taimi ʻe toe fakafoki ai ʻe Sihova ʻene fakaʻatuʻi ki hono kakai. ʻA ia ko e veesi 14 ki he 18 ʻoku pehē: Pea hoko ha taimi ʻe lau ki he ʻohake kinautolu. Pea ko ia, vakai, ʻoku hoko mai ha taimi ʻo Sihova ʻe taʻehāmai. ʻA ia ʻe ʻikai kei lau, tangi e moʻui ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ne ʻohake ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Ka ko eni pē, tangi e moʻui ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ne ʻohake ʻa ʻIsileli mei he fonua tokelau, pea mei he fonua kehekehe, ʻa ia kuo fakateka kinautolu ki ai. He te u toe ʻomi kinautolu ki he kelekele naʻa ku ʻatu ki heʻenau ngaahi kui. Ko au eni ʻoku ou fekau ke ʻomi ha kau taumātaʻu tokolahi, ko Sihova ē mei he Taʻehāmai, pea te nau taumātaʻuʻi kinautolu. Pea hili ia te u fekau ke ʻomi ke lahi ha kau tuli manu, ʻa ia te nau pō kinautolu mei he moʻunga kehekehe, pea mei he ngaahi potu māʻolunga kehekehe, pea mei he ngaahi avaʻi makatuʻu. He ko hoku ongo mata ni ʻoku hanga ki honau hala kotoa pē. ʻOku ʻikai ke puli meiate au, pea ʻoku ʻikai te u fufū ʻenau kovi, ka ʻoku feʻao mo au. Ka te u tomuʻa fakaai ʻa e lōua ʻo ʻenau kovi mo ʻenau hia, koeʻuhi ko ʻenau ʻuliʻi hoku fonua ʻaki ʻa e ʻangaʻanga ʻo ʻenau meʻa fakalielia, pea kuo nau fakafonu hoku tofiʻa ʻaki ʻenau ngaahi meʻa mousaʻa. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, hono moʻoni, talamai ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu ha taimi ʻe toe fakafoki ai ʻe he ʻOtua ʻene fai fakaʻatuʻi ki hono kakai. Ko e veesi 14 talamai ʻe hoko ha taimi, ʻa ia ʻe ʻikai ke nau toe lau ki he ʻohake ʻe Sihova hono kakai mei ʻIsipite, ko e meʻa naʻe fai ko ē he ʻEkisoto, ka te nau lau ki he ʻohake ʻo ʻIsileli mei he fonua tokelau. ʻA ia ko e ngaahi fonua ko ē naʻe taki pōpula kinautolu ki ai, ko ʻAsīlia naʻe taki pōpula ki ai, pea ngaahi ʻIsileli ngaahi matakali ʻe 10, taʻu 722 K.M., pea mo Pāpilone ʻa ia naʻe teu ke taki pōpula ki ai ʻa Siuta ʻi he taʻu 586 K.M. Ka ʻoku ʻikai ke ngata pē ia ʻi hono fakafoki mai kinautolu, ka ko e tala eni ʻe ʻomi mei he fonua kehekehe. Veesi 13, veesi 14. ʻA e fonua kehekehe ʻa ia kuo fakateka kinautolu ki ai, te u toe ʻomi kinautolu ki he kelekele naʻa ku ʻatu ki heʻenau ngaahi kui. ʻA ia, ko e sio eni ki he taimi ʻo e kovinānite foʻou, e taimi ko eni ʻoku tau ʻi ai. Fekau atu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻene kau ako ke nau ō ki māmani, ngaohi e kakai kotoa pē ko ʻene kau ako, pea talaange te mou maʻu ha mālohi mei ʻolunga, Laumālie Māʻoniʻoni, pea te mou hoko ko e kau fakamoʻoni, ʻikai Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa, ʻio, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻA ia, ko e talanoa ē te ne fekau kinautolu. Mālie e fakakaukau ko eni ʻoku talamai kiate, ko e meʻa ko ē ʻe fai ʻe Sihova. Te u toe ʻomi kinautolu mei he kelekele naʻa ku ʻatu ki heʻenau ngaahi kui. ʻA ia te u fekau ke ʻomi ha kau taumātaʻu tokolahi, ko Sihova ē mei he Taʻehāmai. Te nau taumātaʻuʻi kinautolu. Mou manatu ki he tala ko ē ʻa Sīsū kia Pita mo Sēmisi mo Sione, Tahi Kāleli, mou ō mai ʻo muimui kiate au pea te u ngaohi kimoutolu ko e kau toutai tangata. Ko eni talamai ko e meʻa te ne hanga ʻo ʻomi ʻaki, fakafoki ʻaki hono kakai ki he fonua ko ē naʻa ne tuʻutuʻuni ko honau fonua ia, ki he fonua talaʻofa, ki he fonua lelei ko ē naʻa ne palōmesi kia ʻĒpalahame, ki hēvani, te ne fekau ʻene kau taumātaʻu ke nau ʻalu atu ʻo taumātaʻuʻi mai kinautolu pea hili ia. Veesi 16 pē, Selemaia vahe 16. Te u fekau ke ʻomi ha kau tuli manu, te nau pō kinautolu mei he ngaahi moʻunga kehekehe, mei mei he ngaahi potu māʻolunga kehekehe, mei he ngaahi avaʻi makatuʻu. He ʻoku tala mai ko e ongo mata ʻo Sihova ʻoku hanga ki honau hala kotoa pē, pea ʻoku ʻikai puli meiate au, pea ʻikai te u fufū, ʻikai ke fufū ʻenau kovi ka ʻoku feʻao mo ia. ʻOku teʻeki ke pehē ia kuo nau māʻoniʻoni. Ka ko e ʻaho eni ʻe toe foki ai ʻa e fai fakaʻatuʻi ʻa Sihova ki hono kakai. Pea tala mai leva ʻi he veesi 18, ka te u tomuʻa fakaai ʻa e lōua ʻo ʻenau kovi mo ʻenau hia, koeʻuhi ko ʻenau ʻuliʻi hoku fonua ʻaki ʻa e ʻangaʻanga ʻo ʻenau meʻa fakalielia, pea kuo nau fakafonu hoku tofiʻa ʻaki ʻenau ngaahi meʻa mousa. ʻA ia ko e ngaahi meʻa eni ʻoku tala mai ko ē te nau fai. Tala mai kiate kitautolu, te ne ʻuluaki fai ʻe ia e tautea ʻenau ngaahi hia, koeʻuhi he kuo nau ʻuliʻi e fonua ʻaki e ʻangaʻanga ʻenau ngaahi meʻa fakalielia. Pea ka hili ia, te ne toki hanga ʻo fakafoki mai kiate kitautolu, fakafoki ʻene fakaʻatuʻi kiate kitautolu. ʻA ia, ko e kamata eni ke ʻasi mai kiate kitautolu ʻa e huelo e fakaʻamanaki ʻi he meʻa ko ē ʻoku teu ke fai ʻe Sihova ki hono siasi, ʻio te ne tautea kinautolu, lōua ko ē ko ʻenau ngaahi hia mo ʻenau ngaahi kovi, ka te ne fakaʻatuʻi kinautolu. Pea ko e fakaʻosi leva e potu folofola ko eni ʻoku pehē, pea ʻe haʻu e ngaahi kakai ʻo fakatomala ʻi hono ʻao. ʻA ia ko e ʻaho ko ē ʻe fakafoki ʻe Sihova ʻene fakaʻatuʻi ki hono kakai, ʻe haʻu e kakai, ngaahi puleʻanga mo e ngaahi feituʻu kotoa pē naʻe veteki kinautolu ki ai, pea te nau ō mai ʻo vete ʻenau ngaahi hia ʻi he ʻao ʻo Sihova. Fanongo ki he lotu eni ʻa e palōfita, veesi 19 ki he 21, ʻoku pehē ʻe Sihova, ko hoku mālohinga mo ʻeku kolo taʻetauʻanga mo hoku hūfanga ʻi he taimi faingataʻa. Ko koe ʻe haʻu ki ai e ngaahi puleʻanga mei he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani, pea te nau pehē, ʻĀ, ko e loi pē e meʻa naʻe ʻokosi ʻenau ngaahi tamai, ko e muna pē, pea ʻoku ʻikai hano ʻaonga. ʻE ngaohi koā ʻe ha tangata ha ngaahi ʻotua maʻana, ʻosi ko e faʻahinga ʻa taʻiʻotua kinautolu? Ko ia, ko au eni ʻoku ou ʻai ke nau ʻilo e tā tuʻo taha ni. ʻOku ou ʻai ke nau ʻilo hoku nima mo hoku ngū, ʻio, te nau ʻilo ko Sihova hoku hingoa. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻe haʻu e ngaahi kakai ʻo fakatomala ʻi hono ʻao. Ko e tala ʻe he palōfita, Sihova ko honau mālohinga, ko honau taʻetauʻanga, ko honau hūfanga taimi faingataʻa, ʻe haʻu e ngaahi puleʻanga mei he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani, pea te nau pehē, ʻĀ, ko e loi pē e meʻa naʻe ʻokosi ʻemau ngaahi tamai, ko e muna pē, pea ʻoku ʻikai hano ʻaonga. ʻIkai ko e meʻa ia kuo hoko kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni? Heʻetau foki ki he ʻEiki, naʻe ʻilo ʻetau ngaahi tamai mo ʻetau ngaahi kui he ʻaho naʻe hake mai ai ʻa e lotu fakakosipeli ki hotau fonua ni, ko e ngaahi ʻotua naʻa nau lotu ki ai ko e koto loi pē, ko e muna pē, ko e ʻata pē. Pea ko hono ʻuhinga ia naʻa nau tukuange e ngaahi ʻotua ko ia ka nau tafoki ki he ʻOtua moʻui ko ē ʻo e Tohi Tapu. ʻOku ʻi ai e faʻahinga fakakaukau ia he ʻaho ni ʻoku nau toe fokotuʻu mai tokua naʻa tau ʻosi lotu pē tautolu kimuʻa pea toki haʻu e kau misinale. Ko e moʻoni pē ia. Naʻa tau lotu, ka naʻa tau lotu ki he ʻotua mate. ʻOku lau ki ai ʻa Paula ʻi he tohi ʻEfesō, naʻa tau taka ʻi he ʻunivēsi taʻemaʻu ha ʻotua. Ko e ngaahi ʻotua mate, ko e ngaahi ʻa taʻiʻotua, ko e loi pē ʻa e meʻa naʻe lotu ki ai ʻetau ngaahi kui. Pea ko e meʻa hake mai ko ē ʻa e lotu pea fanongo ʻa e houʻeiki mo e hau ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Pea nau tafoki ai. Naʻe hanga ʻe Tāufaʻāhau ʻo ʻahiʻahiʻi e ngaahi ʻotua mate naʻa ne ʻomi, tala mai e fakamatala hisitōlia Lātūkefu, naʻa ne ʻomi e ngaahi ʻotua mate ʻo fokotuʻu. Pea ne pehē kiate kinautolu, ʻoku ou lau pē ki he tolu, pea mou lele, ke mou hao, ka ʻikai, ʻe tāmateʻi kimoutolu mo homou kau taula. Pea ʻosi e lau ki he tolu, ʻikai ke nau lele, pea ne tāmateʻi kinautolu. Kāinga, ko e ngaahi ʻa taʻiʻotua ia. Ko e hā hono ʻuhinga te tau toe foki ai ki he ngaahi ʻa taʻiʻotua, ngaahi meʻa naʻe lau ko e ngaahi meʻa taʻeʻaonga pē ʻi muʻa. Ko e ʻOtua moʻoni, ko e ʻOtua moʻui eni, ʻa e ʻOtua ʻo e kosipeli. Pea ko e meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamahino ʻaupito pē, ʻoku ʻikai ke tau lotu pē ki he ʻOtua ʻe taha. Mole ke mamaʻo. Ko e fehuʻi ʻoku pehē, ko e hā e faʻahinga ʻOtua ʻoku ke lotu ki ai? He ko e ʻOtua ʻoku tau ʻi ai ʻi loto Tohi Tapu, ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu. Ne hanga ʻo fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e meʻa ke u tui ki ai, mo e meʻa ke ʻoua te u tui ki ai. He kapau ko e ʻOtua ʻoku ke lotu koe ki ai, ʻoku ne fakafepakiʻi pea ne fakasītuʻaʻi e ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu. Tā ko ē ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke ta lotu taua ki he ʻOtua tatau pē. ʻOku ke lotu koe ki he ʻataʻi ʻotua, ki he ʻOtua pē ia kuo fatu ʻaki e taʻemingao ʻo ho loto ʻoʻou. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku mahuʻinga ke ke tafoki mei ai pea ke liʻaki e ngaahi meʻa ko ia. Naʻá ku fanongo he polokalama he letiō ki he tangata naʻe hū mai mei he polokalama e Toʻo ʻa e Meʻa Moʻoni. ʻO ne pehē tokua ko e ʻOtua ē ko ē ʻoku tau tui ki ai ʻoku ʻikai ke ne ʻomi ʻi ha faingataʻa. Sio, ko e ʻOtua mate ia. ʻA e ʻOtua ʻoku pehē ʻoku ʻikai ke ne ʻomi ha faingataʻa. Ko e ʻOtua moʻui, ʻomi e ngaahi faingataʻa. Naʻe fekuki ʻa Sīsū mo e ngaahi faingataʻa ʻo e kolosi, naʻe fekuki ʻa Paula mo e kau ʻaposetolo mo e ngaahi faingataʻa, naʻa nau fakatangaʻi kinautolu heʻenau fai ʻo e lotu. Pea naʻe pehē ʻe Pita, ko e meʻa lelei ʻaupito ke fakatangaʻi kitautolu ko ʻetau ngaohi lelei, kae ʻoua naʻa fakatangaʻi kitautolu ko ʻetau fai ʻo ha kovi. Sio, ko e ʻOtua mate ia, ʻOtua ʻoku pehē ʻoku ʻikai ke ne ʻomi ʻi ha kovi kiate kitautolu. Ko e ʻOtua moʻui, ko ia naʻa ne ngaohi e maama mo e poʻuli. Ko ia ʻoku ne ʻomai e meʻa faingofua mo e meʻa ʻoku faingataʻa. Koeʻuhi ko kitautolu ko eni ʻoku tau teuteu ki he langi, te tau fou ʻi he fuʻu mamahi lahi. Pea ʻe fou hotau kofu fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻE ʻOtua, mau kole ke pehē muʻa hoʻo tauhi kimautolu. ʻAi muʻa ke mau tauhi ʻOtua moʻui. Vaivai ʻemau moʻui, ke mau ʻilo kiate koe ʻOtua ʻo e Tohi Tapu, ke ke fakahinohino kimautolu meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau fai ki ai. Mau kole ʻOtua Māfimafi ʻi he tokoni siʻo kakai. Tuku muʻa ke nau tafoki kiate koe fakataha mo kimautolu ʻOtua. Ke fakafoki mai hoʻo fakaʻatuʻi kiate kimautolu, ʻo ngaohi kimautolu ke mau taau mo hēvani, ke mau taau mo e fonua naʻa ke talaʻofa kia ʻĒpalahame, ʻa e fonua fakalangi ko ia ke ʻave ki ai ho kakai, kuo fou honau kofu fakahinehina ʻi ho taʻataʻa, pea ʻoku nau nofo mateaki ʻi he ngaahi folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ki he polokalama ni, Katalina Tohi, Paleni Monu. Kei fakaʻatā fakafaingamālie e polokalama ni, kiʻi ongo, nonoʻosia hoku leʻo. ʻOku fakatauange pē ʻoku ke fanongo ki he ongoongolelei ʻo e ʻOtua ʻi he polokalama ko eni, ʻoku ou fakaʻamu atu kiate kimoutolu kotoa pē, fakamanatu ʻetau ngaahi ʻōlita fakafāmili. Mahuʻinga pongipongi pe ko e efiafi, pongipongi mo e efiafi. Tānaki mai kiʻi fānau pea mou lotu, kole ki he ʻOtua ke tokoni kitautolu ʻi hotau ngaahi vaivai. Pea ke lau e vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau he taʻu kotoa pē. ʻOku ou fakaʻamu atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou faʻa meʻa mai heʻetau polokalama. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa tuʻa ʻofa atu.